Tere hommikust, kallis matkasõber! Hommikusöögiks kirpuder, kohv. Algamas on 17. matkapäev. Kell on 10.20. Läbitud on 390 kilometrit. Sama lugu nagu eile. Vesi on otsas, väga palav. Veits mingi kahtlane kiht on peal, aga kui midagi paremat ei leia, siis peab seda jooma. Hea võimalus pesu pesta. Kell on 5. Ma pole veel söandanud seda vett juua, aga vaikselt hakkab janu tekkima. Käes on ajalooline hetk. Selja taha on jäänud rohkem maad kui ettepoole. Õunad, see tähendab vedelik. Selliseid situatsioone on tegelikult päris palju. Tavaliselt nad oma territooriumi pealt välja ei tule. Igaks juhuks muidugi ei tasu neile selga pöörata, et kõndida tagurpidi ja igaks juhuks pipra kaes kätte võtta. No kahjuks ei ole niimoodi, et kui oled 73 ära käinud, siis 30 plus on lebo. Ikka peab puhkavana. Lol. Läbitud on täna 33 kilometrit. Ja hädaabi just saabus. Saabus küll laude. Jaa, tšau! Väike retsept ka. Aja vesi keema. Pane sisse sojakotletid. Siin on siis see paprika, küüslauk, sibul. Segame soja sisse. Sojakatse. Chili. Seesame jõudi. Ja siis grillid neid siin. Ja selline tuli. Head isu ja head ööd. Tere hommikust, kallis matkasõber! Hommikusöögiks võtimuna, kohv, leib ja kartlisalat. Algamas on 18. päev. Läbitud on 423 kilometrit. Kell on 1. Oleme lahkumas Kaiu järve äärest. Head isu! Miks see nii creepy on? Plastikluiged ja topis kalamees. Maarja Magdalena. Pood. Jälle see asfalt põrutas tallad ära ja hakkasid valutama. Proovime, kas see rahva meid siin näitab. Jõudsime Elistvere lõkkeplatsile. Läbisime täna 26 kilometrit. Ja telk on kolme võimsa puu vahel. Õpetus, kuidas süüdata lõket. Lihtne värk. Kraen sibulat pipraga. Lisasin vett ja sojakotletid. Lisan kaks pakki kiirnuudleid. Lisan kolm võti muna. Lõpuks siis sojakaste. Ja küüslauk. Head isu ja head ööd. Tere hommikust, kallis matkasõber. Algamas on 19. päev. Hommikusöögiks kohv ja puder. Kell on 11.15. Läbitud on 446 kilometrit. Testime, mis imetoitu siis seal sõjaväes süüakse. Söögipeatus. Kirnuudlid võtimunaga. Ja leib. Oleme saabumas Kassinurme lõkkekohta. Läbisime täna 24 kilometrit. See Elistvere kraani vesi oli nii halva maitsega, et ma pidin selle teeks tegema. Spagettid pipraga. Lisan küüslauku. Lisan koorevulvurt. Aga juhuse kokku sattumusel mul tuli sõber siia ja neil on slet, nii et ma saan veevarusid ette. Ma jääks siis selline lavats viibamis. Aga head isu ja head ööd. Tere hommikust, kallis matkasõber. Kell on 8.40. Hommiku kohv ja puder. Siimu ja Priiduga. Liivatasin jalanõusi lõkke ääres.
Nagu ikka, läks liiga kuivaks. Mul küll vett ei ole, aga teega saab ka vast kiirnuudlit teha. No selline on siis kiirnuudlid, sojakotlet ja võtimuna. No nii hull siidri isu tuli lihtsalt, et tulin Jõgevalle siidrit jooma. Peedi küüslaugu salat ja juustu kukkel. Tulin uusi jalanõusi Tartus ostma. Ma loodan, et mu uued jalavarjud teenivad mind sama ustavalt kui mu vanad jalavarjud. Mõtsad hull palanu omam, sest paljalt tulase järge jään. Kon leegid sa see hüdse muu kõik hään, muu kõik hään. Siis kostva mõtsast väega vaikse sammu, üks naane tule musta rõivas älen. Tuom vast üüsest ilme kümmes välen. Ilmed pümmes väle. Ilmed pümmes väle.